Labangso a-videos along keduk atum osomar kapachan pen aduk kedo mate kesung kephonang alam arjansi ilitum thekpon long-ikpo, lasi nanglitum kecheng pen ha kejut an nanglangdun-iknon. Asopi adakvam lethot aphan apairek pibom ahut, asopi adakvam lethot abangke aning chirongpai an chopo pusi apai aphan adung anung damsi damlo. Apai abangke cholongpo pai pusi thandunsi apai abang matha ding. Ai lahai osomar aphan ne konat ansi kapipo ma laho. Ne ta ne ok erengno, hajira ta dam un-e, sang ta ave pusi pulo. Mir, la nangbong atum aphan lang pame katha, ne ha rong damlang. Sang ta longdamji ne, longdamde ne ho. Sita damlang langpo, hangpi damlang langpo. Arni le keso pen. O oi, nang bang do ma oi? Do, hem acharkok jo bang arlo an. Pine kam do ma nang evang ke? Akam do chet. Akam ante sang nangparam tha puti oi. Sang nangkehang ha? Netum ta sang kompiklo, nonsi pini si sok ete do, nani si tok nama ni ding ulo mati, amat idetlo pujat he. Amat kompiklo, amat. Arnisi ta lini meyung keram bo thon thelang bo. Tum he. Mana mudam thon pu. Ni lai. So bang ta pai sang pathai the de. Pen achu pen damjui ye. Nangte hem amonit de ante poisa nangpathai the pin nang ma na anta. Pathai the de. Nangpathai po po bom, pathai the bom. Poisa bang nangpathai the pin. Nani bang ta. Pini ne ok reng no diat ni. Ma jera ta mani diat si osomar hana ni diat. Pi pulo ante la poisa nangpathai the diat ke la ho. Chinine diat. Osomar ke. Cho bang ke ong. So lam lo. Ini ke arni dingpiklo bo, chiklo jonthom phli bak kado ko bo. Do ko. Sose diat ko bak ma. Nangtum me osomar ta pa-ong ong lo le o, bang phli ne bang pho ne do bo. La-an ne osomar ta ong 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 lo oi la. Pho lo. Ke hem abang e, hem abang ke kecho mo ave pen ke kopusi chopangreng thek ko ma la-an osomar pachan ke. Osomar pachan lo, inut nangcheklang ta pinso ubon bor lo so pina. Inut nangcheklang ta pinso ubon bor lo so pina, ama osomar nangchan long bi. Arloso, arloso osomar angse masi tinggal muni bang ni oi si. Khai lo chong dadam chong. Lahelo si lo, osomar ili keduk atum ke, osomar bang pachandun upo. Ihem longle ave, phelang ave, idi longle ave po, anke kechui bang osomar ingko bang, osomar bang pachan u bang ke thekrai po, anke kechui bang e, konat pen lo areng aphu kelong bithek po. Konat pen lo aphu so det, e det ako dawai ahai ko suku si kelong po si kacholang thek po. Ke kamin ke kapacharli non hula din ke, kacharli kethek kenangsot, non hula din ke kacharli adin bina, kethek kere adin. Pacharlidun thekthe pulote osomar bi-o pen ta le avelo non hula din ke. Ili keduk atum si osomar ta pachandun varere bang keplang atum ahem keplang arit keplang longle phelang do atum ke bang e. Osomar inutvet ta do bang arloso sovet, arloso so inutvet vet ta bi. Anta me ili keduk atum pulo tangte pinso so nangji pupo arloso osomar ta. Pat arloso inut ta arloso osomar, inut ta arloso osomar papinso kar-i pupo pado varere mati ili ke. Lahelo anke ili keduk atum ke osomar chanpikpo pachan-upo anke areng ahu longpi un-e, poisa tangka ta longpi un-e, ko-ansi keklem aret unpo mati. Anke lahai pen aning, lahai pen aning chepajangjepo, un-e damde, un-e klem un-e dam un-epo anke aphu abang matha nek matha nokpo ke, anke ha apiso abang ta osomar kechan penpo, chepaklar thekthe, chepajir thekthepo, kaita tel pikloipo, anke pinso atum abang abang bahera dam-o, bahera dampo abang komane asarpimar mat lem, komane okorjang me theklong lote abang ke aning ke lardun-et tanglo dak pen ta, anke ili along hem chevangpo, piso ta tel pikloi pulote ladak pen lo pinso atum ta aning kaprek kamatha tha. Lasi non malom ente la Facebook punon, film la phone along ta hedi, sarmar pen okorjang puji, sarpimar pen sarmar puji ke karap dopik non malom he. Lahai apotlo osomar chanpo mati di, anke poisa hui ke, anke longpi thekthe ripi thekthepo, anke aphu matha nek matha nokpo jo. Lasi anke non ahut ke lasi hedi, lahai Facebook lahai along ta meme henono lahai a-video si lo, theklong rere lo non along ke he. Lahai apotlo lasi. Ahok amat ta, nangtum hem osomar bangphli pute hala inut bang arlososo bang, nelong nangbidun kok oi te. Akam ke ajat ta avelo. Netum hem ke la lang, kejun alang bong-er pum bang sokpur nangpo, hem arkok perok perak chotlo, lasi inut nelong nangbidun kok oi. Nangpadodun nang he. Nang sang nang kehang mayun te ho, ne kateng ni thulo, ne sang nang piso deng te deng. Jo, asang si itum ta ave, kom hek lo man hingve. Non ne sang aphan chot anat lo. De. Dak kami lo ma ho. La-an met lo asang si ave dalo, nang ning hoi di no de. Osomar an he do. Oh, lasi lo. Non abang ke osomar atum aning chir-ongpo, sang bang ahem sang eram pidam pen apei abang hem nangkele, sang van-et pen hem bang-et lo non. Sang longdamsi hem vansi non abang pulote osomar aphan an ketun pipo pulo apei abang. An dip pithu-et lo amat han an tunpi-et pen an apachopo pulo. Apei abang ke osomar aphan ingni non, ne an nanghek pipo de pusi osomar atum aphan tangni prong. To da pen ta an pilong vangvelang osomar te an kangchir-ong-ong si pu matlo. Aini ainak lo kapajui lo. Non la iphong an pachopo mu nongve tang ke latum aphan pulo tangte an pimo avelo, la non iphong pacho chot natpo. Apenan le hem kedo ta kali, apenan ta kachongdat dampo, poisa nangpathaipo pu amat. Poisa ta nangpathai the ajok. Apei abang ante kesung kepho kachechak na. Lasi non osomar atum aphan alang an hek pipo, an pachopo, anke osomar atum aphan abang ke la non chopangkrang lingling o, lahelo ajo an lo, anerlo an lo de pusi osomar atum aphan pulo. Anke amethang abang ke an ta chodun haihe lo, la osomar atum chodordedet na pu kamatha. Anta non osomar banghini dolang, halatum abang ke ha lang apasok dam vangvelang, halatum abang ke, halatum aphan ta bipi nanghelang pusi mathalo apei abang ke. La Mimi abang pulo tangte han ave ongsi alang ha dukan si Mimi homni chak pidam loksi apei abang ke han etun pilo, osomar atum an chothek-i-edetji pusi. Si non abang an chono de, an chopangkrang lingling un pusi apei abang osomar aphan pulo. Alang abang pulo tangte chodundelo seta. Osomar atum abang te an kecho si tirlap lo, buat kachehok si an pusi kepho lok lo ma pu an adap pen ta cholong vangve si. Hajira le chodunji seta inutvet ke non abang ke ok rengno det ajok si dun-edetlo.